daw yung isa, kabila. Yung dun sa likod o yung... Yung likod, pahay ko daw. Wala ka natin. Pahay ko daw sa kabila, pahay. Guys, dito kami sa Bacolod, Giga Words. Giga Words. Sa Bacolod. Tatayo sila ng bomba. Ganda rin pala dito, maganda, malinis. Malinis na lang guys, pagbabalik. Good morning guys, Giga World, Bacolod City. Trabador. Tractor. Giga World. Dito lang guys. Dito lang. Hi! Hi guys! Hi! Kaway! Nakarga sila.